وزبل سبق خبرك خدای مال مبار کیری لو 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 بولو هلو جبو درو لو لو. وزبل تدلق ما أفضل خدك كل لو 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 هلو هكسر أخي. هيك الكون نار وسنا خوش لو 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 هلو ولا جمال. ربنا وزنا خوش لو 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 لي هلو ولا جميل لي. قوة بليك ويقل الحب هذا لو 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 بولو بولو لو هلو بكبر برميلي لي. هيك كنت كنت جوا كنت كيف حكم اللغمان فيها المرة بنولو لو بوبو هيلو كتسر ميلي لي. قادين ربنا برمولا بم بمرادا خدر لو لو بو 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 هلو مش مش نكالي وذاك بخت ربي مازن دواكي شغال لي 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 هلو المكاش نكالي. والله من قوة وسيوت لو لو بو بو هلو خوشوش نكالي. Saat hoş, bana tava. Belli bername Awazên Zêrîn li Edenê vê seferê dibe mêvanê we. Wek me gotî wek her zeman her demî gera me berdewam dike. Li Edenê me xwest em hinek nava xwezayê de jî bernameyek bikişînin. Lê belê her cî her derfet naçêbe. Ez bawerim hûn jî wê rewşê hinek baş dizanin. Lê li hember her tiştî jî car dijî cihek ku bikaribin lê bistirin hebe. Em ê bi mêvanê xwe jî bînin li ser ekranê we bi stranên wî, bi dengê wî, bi sohbeta wî bikin mêvanê we. Carek dî em dijîn bi xêratî. Mamoste tu jî bi xêratî. خير دور رحمة وذا خدي ما Em hinek dikarin te nas bikin. بله از خلا فرق ناکرد. Navê te tu çi demî ve li vê derê jiyan dikî, tu çi karî dikî, hinek dikarî ji me re vebêjin. والله بچو نزدیک 20 سالان از هاتی برام. Belê. و جیانا ها امجگه ایشه کرتلفتا ایشه هاتانه تعيش ما رسمي نينا ام جمع ایشه رسمي ام سر آن سكرتالي آن فلان ام سر ایشه شو لقيت كنا ام عيشه ما سربستي ام جه هل ایشه ما هبل. Na nav bi xêr. صالح. Nav bi xêr Salih. Mamoste niha rewşek viya wê heye. Gelemperî Kurdên me ji xwe berî niha em çûn li Mêrsînê jî me wê jî gelek dengbêjê xwe kişandin. بله. Gelek koçber bîne em bijin Mêrsîn بله Edene. بله. Lê belê bi salana jî wisa karek bi rûniştî nekirine. Her zaman me gotî keptulet. Yani her cihî ve çûne, her karî ve çûne. تشتا ملاقات بجه سر داری به دنیای ملاقات داری آن اوینای خواه یا آن کارکر ملت خواه یا آن جیانک آزادی نکرنه. اما کاری لفت وان گوتی سر چهار قرش پر اما بری خود دای عیشه کد کار دنیا هاش تو باش اف دنیای که وان بوشن تتش بر گوه و نکردی. Ji bo navê carna gelek dibêjin bijin tu biçî kîjan bajarek yê metropola yani dervî Kurdistanê dibêjin çi karek wisa em bijin tu kes nexwaze bike Kurd kin. بله. Yani ev jî ji bona me hinek. Wek aslında em bijîn tiştek ne baş e ne tiştek xweş e jî. Çunku em bijîn Kurd îro gelek karên serkeftî jî dikin. Bi quwet in jî, kedkar in, karên gelek mezin jî dikin. Lê belê ji hêla xwe de ji bo mezinkirina xwe, ji bo pêş pêşxistina xwe, ji bo kî menfeeteke wî, kedeke wî bigihê civaka wî zêde ji hêla xwe de wisa em bijî fikrek bi mastir zêde nake. Her em her tim fikrê piçûk ve dimîne. Her piş ve pêş naçe. Pêş pêşveçûn kêm e. A pêş ve naçe her piş maye. Heya ca bernemana xwe pêş biçin zehmet e bit. Hegê got em ê biçin pêş çûyîna xwe çû ber wan we çiya gelê te mesela çin got çi nekiriye. Belê. Evîna xwe pêşiya xwe nedîtiye, pêşiya xwe nekiriye. Heya te pêşiya xwe nevî te çawa gava xwe bavêjî. Ev e pêşiya xwe ti car neçûne. Heya yek serê sedê yekê diçin, serê pê hezarê didokê diçin. Ev ne pêşçûyîn e. Gerek pêşçûyîna me em hev re biçîn. Rast e. Ege hevgirtinek xurt hebiya em bawer dikin gelek tiştên cudatir biya nava Kurda de ew pirsgirêkek vî ayî heye. Mamoste tu ji kî derî eslê xwe? Eslê xwe eslê min ez eslê xwe Şirnex me. Hema ew diya me kemile min tiştê min ser em ser Sêrtê ne. Ser Sêrtê. Lê belê hûn Şirnex dirûniştin wisa Mesela Şirnexê gundê me warê me bavê kalê me Şirnex e. Kî cihê Şirnexê? Gundê min jî. Mijîn. Gundê Mijînê tu ji wê derê hûn koçî Edenê bûn? Na em koçî Sêrt em koçî Hosyan bû. Em çûn Hosyan em Hosyan nîgaşa em hatîn Edenê. Belê belê. Ev e 20 sal e jî tu li Edenê dimînî. Tu kar û barê xwe hemî derê vê derê dimeşînî. Belê belê ez karê malê xwe em bêyem metropola. Te got karê înşaatê dikî. Belê. Niha jî eynî berdewam e. Egî Xwedê bikî qismet niha berdewam e. Em karger ne karger min resmiyet e karger ma bi Debara xwe pê dikî. Ne debara xwe pê rojbirandin e. Belê. Em bêjin her tim te ev kare kiriye an te nû dest vî karê kir? Min hêj heya ek defa ez niho nik hate ser bi kar. Me mesela yekê neş hazira çête miletê mesela yekê gotin min cige ma av tişkî hosa bêje. Min got ez mesela neço min tica bi kare neke çunku me xwe neda pêş, me xwe neda nasbîn, me xwe neda jiyanik evîniya xwe, dostê xwe, me destê xwe negirtiye. Niha cara yekê wê çaxê em bizin tu derdikevî li ser ekrana tu kilama dibêjî. Cara yekê em bêjin. Heyatan an ho çi wê însanê heyecanlî. Kelecanî heye rast e. Xwe diyar kirê pirsgirêk nînin. Dengê te jî xweş e mamoste em dixwazî tu bibêjî her tim jî bibêje. Yanî hinek wê şermiyê bişkêne dengê te xweş e tu bi rehet karî bibêjîn. Îro em bêjin gelek stranên me Ji bo ku kesên mîna te dizanin lê negotine diye ji tê jibîrkirin. Bibêjin bila neyê jibîrkirin. Ev çandek ya me ye. Ev ez ê bêjim zemanê hegê min ez ê bêjim zemanê gêncîniya xwe min mehlê birivanê ez ê niho Te got pir pir pêşketî jî biya. Pêşketina min ez ê min milet dabe naskir min milet dabe hevkir min mesela min ê alkarî min ê karî pêşkirin pêşkirin ke bo. Ê çin got çi min nekiriye Ez niho niza bikim. Çima min ne çunku min neke ez niza bikim. Hegî min kiriba min nizanî. Destpêk destpêk ji me dest pê bike. Belê. Belê têdî êdî vê şermiyê bavêjî tu hinek êdî destê xwe bavêjî vî karî jî tu bikarî vî vî karî jî rêve bibîn. Belê belê. Baş e. Em niha li te kilamek Ama ez stranekê ji ber xwe bêjim qusura min efî bike. Te bo xwe çêkiriye. Ez bo xwe çêkim. Ez bo xwe çêkim û me hema ez strangê bo xwe bêjim. Li hema wina qusura min gel efî bike. Çunku îk ewilî em li çi digel pêşkirina miletê xwe êdiya xwe û hege qusurek te de hebe qusura min efî bike. Na qusur nîn mamoste. Mîkrofona hat bigirî em dest pê bikin. Kerem ke. Karyaşine Helal karyaşine وذبجة وذل بو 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 آيرو دلبري نبي هو ذاك منو كدوست هو الخدي آه قوي نبي آلو آلو سنادي نبي Gelek spas. Seheta xweş bû mamoste. Em bijin dema tu niha ser kar tu dibêjîn kilama. Em mesela ser kar ev kelime ev ki sat kelime. Asa dirêj dike ez dibêjim ser kar get vet kelime ke têne heya wer zamanê me derbas bit. Niha berê jî wisa dikirin dengbêjên berê mesela dema kilamek digotin Du sê bend bûya dikir deh bend. Hêst dihatê li gor wî hêstî lê zêde dikir. Niho çinga ez êka ji mesela êk defa ez pê tê programa benda hevalbendên xwe nê ya karkerê me ez êk defa ez têm ve îşeyê mesela hêj niho îstangê biçke hewaya Mesela ez niho neşêm hinde. Hinek xerîbî hinek vêjiya morosa cara yekê de mirov tevlî karek dibe xwazî nexwazî hinek xerîbî hinek wisa metirsî insana çêdibe. İnsanê heyecan name kelecan insana çêdibe. Ê pirsgirêk nîne em ji xwe re sohbet dikin. Belê. Em hem hinek kilamê te guhdar dikin, em hinek te nas dikin, hinek te din nas kirin. Ji bona wê rehet be, em tiştek wisa zêde heyecan kelecanek mezin me bigir bila nebe. Em keyfxweş bûn ku tu tevlî bernameyê bî. Cara yekê tu tevlî bernameyeke televizyonê dibî. Ji xwe min keyfxweşî hewe dibe, min min însaniyetî hewe dibe, min keyfxweşî hewe dibe ji bo her benda hewe. Hewe me winda nekir, hûn me di pêşiya me me di me dinya di binaskirine. Em gelî ser jiyangê serherwest dixwazin ji bo ku hewe. Em gelî memnûn û Sevinmişê kelîma hewe bine. Tu her hebî. Heger mesela min min nexwastiya min ji xwe ene tehte vi vi derê min çi min xwast min got bila em pişkê însanetê bibînî em pişkê jiyaneke serbestê bibînî em pişkê însange em bizanî em çi ne em ku ne em ji ku hatine. Rast. Em bermendinekî mesela ez ê bêjim heger her kes ke xwe dava pêşê û xwe dava nasbîn û xwe dava Dîtin elbette tişkî ketibe halgê me tişkî me baştir derketî me tişkî ji halê xwe bizanî Niho em nizanî em halê me em ber serê me li ber çi ye. Em hema li me dibêje me bi roj me tişkî dî fehm neke ji bi dinyayê. Dinyayê hema nik me Lê ne dereng e ez wê jî bêjim. Yanî ji bo insan. Çi demî ket ferqa tiştekî de hiş xwe li xwe hayî hat, hişyar bû. Ji wê saet û pê de ew jî ji bo insan serkeftin heye. Yani ji bo tu tiştî ne dereng e. Ji bo te jî heman avayî mesela bijî ev wek destpêkek e. Em hêvî dikin tu berdewam bikî, tu bibêjî, tu xwe paş te nehêlî, yan jî tu şermiyê nekî ji xwe re wek bendekê pêşiya xwe, pêşiya xebatê xwe. Bibêje yanî Hêdî ev hêdî. ev aîdê civakê ye. Ev Belê. kilam, stran gotin, dengbêjî, çandeke me ya kevnar e, aîdê civakê ye. Em jî dixwazin vê ragihînin civaka xwe. Yanî Hêdî tiştên hêdî. ku hê aîdên civakê em radest bikin. Hinek em Belê. ser wê dixebitin. Belê. Wek dîtirêk te mesela bêjin kê guhdar dikir carê deng aliyê dengbêjî de Kê bandor ser te dikir? Herî zêde dema te guhdar dikir wisa kîjan deng xweşa te diçû? Te kilamê wan girtine? Birayê hevalê heja mesela em zemanê em memleket tu mesela tu em ne metropolanê em xerîbê vî her tişt li bîra me vî. No em ketî metropolnê xerîbê, em ketî bi mesela îşê şaşitiyê, em ketî malê mesela me me însanê baş û nebaş me dîtin, me însanê me nexweşî dîtin, me xweşî dîtin, me dinya ji bûr kiriye. Me me ti ti êdî niho tiştên niha me hev zihniyet zihniyeta me hev memleketê xwe. Niha te çi baş got. Ez dixwazim vê de hinek mijarê vebikim. Yanî ji bona dûrketina welat insan de em bêjin tehrîbatên çawa ava dike. Hinek ji bo mirova tişta bizane baş e. Mesela destpêkê te gotiye em bêjin dema mirov ser cih û warê xwe be mejiyê mirov fire ye. Mirov her tiştî daha xweştir dibîne di nava xwezaya xwe de yî. Erdê ku tu dinasî tu nav de yî, tu xerîbiyê jiyan nakî. Lê belê dema mirov tê em bêjin dervî welat, dema mirov ji welatê xwe derket wek ava masiya ku tu ji avê derêxî insan Belê belê eyne. Bi xwezayî dema tu ji masiyê ku ji avê dertêxî ji bo kî Nika hewayê oksîjena wê çi ku li wê derê de disîne. Belê belê. Pê oksîjen dimîne bi jiyanê xwe dibe. Belê. Niha hinek însanê me jî bi vî awayî jiyan dikin. Dema tên metropola tu bixwazî nexwazî keft û lefta em bêjîn jiyanê hinek dîtirek debar dikeve pêş. Bi xwezayî metrepol xerîb in, xerîbîtîkê jiyan dike û heta ku hînî wê civaka nû dibe heta xwe cih dike. Gelek tiştê heyî ji mejî de dûr dikeve. Yanî tê jîbîrkirin. Hemî hafiza însan va çawa tu mesela qelemekî ser dê bice bi hesabekê min sîl kir wê hesabê însan sîl bibe. Hesabê me hesabê însana xeram xeram dimîne êdî hesab namîne di me hev re. Ew zemanê ew tiştê di aqilê me de ew tiştê tu xiyala tu mesela dibêjî vê vê ji bin zigê me de nebê sade xiyala me hegem çi ber kevergê şiwan me me yek kelîme dikir deng vede kevrê me diqe hemî me re dibêjin. Keyfa me xweş bî, rengê me xweş bî, ti ja dilê me ti ku êdî nebî. Em ên heya em tê em em fekî behngê televîzyongê em fekî yekê jiyana wan ne xweş e em ê kîzgir çêve diberînî em wijdan ezabê dikêşîn em fekîn însana însan pêşkirina xwe nizane însan hema her kes ke em hingê em Çengê kê digire digire min jî were kure were eve rêga te eve cihê te cihê xwe warê xwe maletê xwe kesê xwe ji bûr dikin. Kuro xwe şaş neke eslê xwe bizane însanetê xwe bizane miletê xwe bizane fehm bike ji xwe ji xwe fehm nakin. Heya me êk têne ser fehm zemanê we Gelek ew pîte serê me û hemî te were çet. Belê. Rast e. Mamoste. Te got kilam yên govendî jî te bizaniye ne şaş. Em dikarin yekê guhdar bikin ji te. Kelime govenda te kîj gibi ez hiç sıkıntıya min nîne. Ama tu bêje ez ez jî li pey te werim. Qasî min karî. Belê belê. Ez ê kelimekî li hoya govendê ji te re bêjim. Belê. Û Tedî min ho ez ji te Ez zana min te got ez ê bêjim pêşiyê. Aynen. Ez ê xwe diheskê ji te re derbas. Kerem. De xezala min ê delala min ê hay hêlî û hêlî û hêlî Xezala min ê delala min ê hay hêlî û saca hêlî. Xezala min ê delala min ê de hêlî û hêlî hêlî Xezala min ê delala min ê de hêlî sacar hêlî. Xezala min ê delala min ê di şeva û dazde bêrî Xezala min ê delala min ê di şeva û dazde bêrî. Xezalam lê delalam lê dê şêvan dazde bê. berî Xezalam nê delalam nê dê şêvan dozde berî. Xezalam nê delalam nê ev erde û ne ne erde Xezalam nê delalam nê ev erde û ne ne erde. Xezalam nê delalam nê ev erde û ne ne erde Xezalam nê delalam nê ev erde û ne ne erde. Ê xezalam nê delalam nê torê nê û pê de berde û hevalam nê hogêram nê torê nê û pê de berde. Xezalam nê delalam nê torî nê tê de berde Hevalam nê delalam nê torî nê tê de berde. Ê xezalam nê delalam nê mêrê pîs kul û derde Hevalam nê hogêram nê mêrê pîs kul û derde. Xezalam nê delalam nê mêrê pîs kul û derde Xezalam nê delalam nê mêrê pîs kul û derde. Ê xezalam nê delalam nê hayhêlî wisa cahêlî Xezalam nê delalam nê hayhêlî wisa cahêlî. Xezalam nê delalam nê wehêlî sa cahêlî Xezalam nê delalam nê wehêlî sa cahêlî. Ê xezalam nê delalam nê şivana û pazda bêrî Hevalam nê hogêram nê şivana û pazda bêrî. Xezalam nê delalam nê şivana peza bêrî Hevalam nê hogêram nê şivana peza bêrî. Ê xezalam nê delalam nê ya ser bêrî nas nakim Delalam nê hevalam nê ya bin bêrî nas nakim. Xezalam nê delalam nê ya ser bêrê nas nakim Xezalam nê delalam nê ya ser bêrê nas nakim. Ev qas bi mamoste. Wala min ji bir kê te zanî. Em nake hinek te got hinek min te zivira xweş bûrîn pirsgirêk nîne. Gelek saxbî mala te jî ava yanî te jî gelek xweş got. Wekî dîtirek em bêjin niha malbata te zarok giş vê dê ser dikin ne mamoste li Edene ne. Belê belê. Li em bibêjin aliyê welat hinek hene malbat wê derê jiyan dikin. Mesela birayê min li we derê ma xwehê min li memlekete ez ê bêjim Ema em hin wene hin here em tam şodê qut nebîn em memleketê xwe gund qe qut nebîn em hin here hin wene. Hê jî li gund dimînin yê em bêjin malbat. Malê Sêrtê. Sêrtê dimînin. Ê Sêrt Perwariyê. Erê. Û çûyîn hatina we heye ne wisa? Çûyîn hatina me her her zeman heye ema mesela dam lê heye. Carna sal carna sal sal zibirê sale mesela şexsê me hina em naçîn noyê. Em hene kar xebetê xwe dikî. Û ew Li miletên dibêje dilê we biçe te her roj çin û te her heftê her sal du car sê car çin û tên. Dilê xwazin we bikevin her engela we tinîne em çin û tên. Belê. Em destpêk gelek spas dikin. Ji bo te qebûl kir tu tevlî bernama me bibî. Kêfxweşiya xwe em bînî ziman. Gotinek te xwestegiya te dawî hebe em ji te guhdar bikin. Gotina me daxwaziya me ev e Ez serketina pêş ve serketina hewa pîroz û bimbarek dikim. Gelek sağ Her hevî ew benda hewa banî kirina me ez gelek memnûn û sevinmî jî bî hewa bîne hewa gazê kirî. Gelek sağ û bila ez daxwazê bi tüm miletê guhdariya me biket bila bên her kes ke bermana hoswekî birimana xwe xwe nas bikin bizane Kî kî ye? Bila bizanin, eslê xwe bizanin, bila dînê xwe bizanin, dîlê xwe bizanin, irqê xwe bizanin çi çi ye. Bila xwe nef xwe xwe winda neke çar ev dinyayê ça bi te derbas bibe, çi xweş çi nexweş te derbas bibe. Bila însan îmana we hebe besê wan e. Însanê xwe nas bike, gelê xwe nas bike, birayê xwe nas bike, dayika xwe nas bike ev çend besê wan e. Ti kes ti kes bi çar nemiriye, her kesê te Ser îmanê lazim e însan xwe bide biçe mirina xwe. Bila kes mesela çawa ez te min da nas kir, min te min te nas kir, ez pê min kefa min ji te gelê te re hat. Gerek însan mesela her kesî xwe bikêşin bervana jiyanekî hosakî, azadî, serbestî, ne bila koletî besê heya kengê însanetiyê hebe. Rast e. Em gelek spas dikim mamoste. Xwedê ji te razî be. Te gelek tişt gotin. Belê bernameya Awazên Zêrîn li hat dawiya bernama xwe. Em bibêjin dengbêjên me bi rastî dema dawiyê de gelek tiştên xweş tiştên bala me hemiya divê bikişîne jî got. Yanî em bêjin çarojê dinyayê. Ê bibore. Lê ti tişt ya mayînde bimîne xwedî derketina xwe ye, xwenaskirina xwe ye û nifşên nû re jî hinek ev hêliştine. Yanî pêşerojek baş, pêşerojek xurt, pêşerojek azad ava kirine. Huner jî hinek rê dide vê, hinek pêşeya vê rêyê vedike. Bi vê mûcibî em hatin dawiya bername xwe. Mamoste Salih bû mêvanê ekrana. Carê yekemîn ew jî derket li ser ekrana kilam gotin. Em hêvî dikin ji vê saetê pê de hîn baştir, hîn xweştir û hîn bi dilek germtir bikar bibêjê. Dilê ji xwe germ bû lê digo ji bo ku ez cara yekê hinek kelecanî min re heye. Hinek ji bo navê piçek çoyîn hatin çêbû lê pirsgirêk nebû. Dengek wî gelek xweş e, dengek resen pê re heye. Em hêvî dikin ew jî biparêze. Bimînin xweşiyê de em ê kilamek dawî jî guhdar bikin em ê xilas bikin. Bila. Stranî be ya çêrê be çawa? Keyfa te tu çi dixwazî bêjî wê ji me re bêje em ê guhdar bikin. Dîngele şewtî lê lê dîne mijdumane lê lê dîne mijdumane vay vay Dîngele şewtî lê lê dîne mijdumane lê lê dîne mijdumane vay vay. Bîngul şewtî lê lê dînê mij dumane lê lê dînê mij dumane way way. Bîngul şewtî lê lê dînê mij dumane lê lê dînê mij dumane way way. Millet topki lê lê dînê wa jopane lê lê dînê wa jopane vay vay. Millet topki lê lê dînê Vav Japana lê lê dînê vav Japana vay vay. O millet kom kir lê lê dînê wan Japane lê lê dînê wan Japane vay vay. Millet kom kir lê lê dînê wan Japane lê lê dînê wan Japane vay vay. Va qomendo lê lê dînê beymane lê lê dînê beymane vay vay. Va qomendo lê lê dînê beymane lê lê dînê vay amane vay vay. Ey baş kumandan beymane lê imane lê lê dînê beymane vay vay. Va kumandan beymane beymane lê lê dînê beymane vay vay. Zekirî kuştin lê lê dînê bermalane lê lê dînê bermalane vay vay. Zekirî kuştin lê lê dînê bermalane lê lê dînê bermalane vay vay. Oy Zekî kuştin lê lê dînê bermalane lê lê dînê bermalane vay vay. Zekî kuştin lê lê dînê bermalane lê lê dînê bermalane vay vay.